Cześć, witam was serdecznie z tej strony Kabumba. Jak pamiętacie, tu było łóżko gruby na stówę. O, tu było łóżko Wilasioma, jeśli dobrze pamiętam. No właśnie, i moje Kabumba. Dobrze, a więc zaczynamy. Kuźwa, no zaczynamy. No musimy zacząć grę. Ale ja nie chcę tego dotknięcia. Ale mi się nie chce tego dotknięcia. Pokaż dotknięcie. Jej, o wiele lepiej. O, już jest ciemno. I chyba... Pamiętacie to, co mi napisali? Kabumba, znaleźliśmy nowy statek, ale ten nie ma paliwa, zabraliśmy ster i odpłynęliśmy, a że spałeś, nie budziliśmy cię. Gruby i Wilasią, więc porzucili mnie niewdzięcznicy. Pamiętacie to? Chyba wam tutaj nie... Zaraz. Czemu tutaj jest pusto? Pamiętacie, że było pełne, nie? Chyba, że to nie tu. O, jak to tu. Pamiętacie to? Kipary mam pewnie wypadły. A tutaj tylko takie. O, tak sobie Pewnie nic już tego chyba. No. Wiesz mi chyba z 3 wyspy i mnie porzucą, nie no kurwa, co za idioci. Aż się prześpię, nie? Ten czuć jak to. Aha, dobra. Aż się stanę Steve'em, nie? Siema. Aż się będę musiał zaraz zobaczyć jeszcze w jakowej zbrojce, nie? Mam chyba jakiś armor. No nie pieprzyć, że nie mam. Bo muszę mieć. Od razu sobie 36. Wezmę, bo znam znaka. Jep. Dobra. Pyk. Aha, dobra, tutaj nie powinno być ogólnie nic, a tutaj powinno być 1. I tutaj też już nic. 1, tutaj już tylko tak. Pyk. I helmet. Pyk. A, dobra, 12 mi jeszcze zostało. A, no to nie jest to coś z kółkiem dziwne. Aha, dobra, nie wiem po co mi helmet. Helmet jest mało potrzebny. Helmet. Cześć, jestem Steve. Jezu, jak się wystraszyłem. Dobra, helmet mi jest potrzebny. Bo nie chcę tego. I wy chyba nie słyszycie tam w oddali zombieka, którego coś bije. Czy tu jest? Nie. No nie. To nie jest to, co myślałem. Pyk i patrzcie. O, jep. I... Proszę bardzo. No nie! Nie pieprzyć mi teraz, że mam wyruszać na... szukanie zwykłego.
nie. O, nie. Wypływaj i do tej ich dziwnej bazy. Chociaż wiecie, że ja wolę sypiać w moim oryginalnym domku, nie? Bo powiedzcie, no oryginalne są zawsze lepsze. No oryginalne w każdym wyjściu są lepsze. Czy oni tutaj chcieli wejść? Oby nie. No, tutaj są jeszcze pomócie. No nie no, chłopaki pomyśleli o wszystkim. Zanim się wyprowadzili, tylko że kilka rzeczy zabrali mi, bardzo ważnych. Jest drewno, Już się bałem, że nie będzie. Chyba, że tam są jeszcze jakieś patyczki. A to bardzo docenię. Ale drewniane kurwa słabi są. Chyba patrzcie, akurat panom ładnie wyszło, nie? Crafting dali tu. Co oni mieli taki mały domek? Pyk. Aha, pyk. O, i teraz ja jestem kuźwa uzbrojony, jeszcze na odcineczku tak ładnie się uzbroiłem, nie? Taki Teraz ja mogę iść na łowy, Aż. Au. Silna szmata. Nie? Nie, ja z nim nie chcę się bić. Ile nagrywam? 8 minut, oluju, a ja jeszcze chciałem iść sprawdzić tu jakieś pieczary. O, jeśli to mi ładnie wyjdzie, to jestem kurwa dobry parkour. I teraz nie mogę spać tam niżej, nie? Będę się praktykował, jak zrobię skubiary. A no nie! Było tak blisko. Tak blisko. Co ty się stało? Mi kuźwa jakieś aż takie straszą? Sorry, oglądałem śmietany. Wiem, że jest stary. Ej, tu są dobre kampy na domek. Ludzie, czy wy sobie myślicie to co ja? My tu parkurem możemy w końcu zdobyć jakiś domek. I my tu możemy zamieszkać fajnie. No fajnie by było, nie? Patrzcie. My będziemy znali te przejścia, nie? My tylko będziemy wiedzieli, jak to się wchodzi. Nawet jeśli ktoś tu będzie mógł mieszkać.
coś mnie zorientuje. Nie no, ej, epickie cofnie. Tylko zajebiście coś teraz nie zostało, nie jeszcze tutaj taką fajną kampę na zamieszkanie, nie? No wielkie. Ej, no dobry właśnie. Tutaj można ładnie zamieszkać, nie? Jeszcze brakuje, żebym zgłodniał. Obiecałem wam, że pójdziemy do Netheru i tak dalej, nie? Że dokończymy tą drogę, że pójdziemy w wiele miejsc. Ale nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. A co ja odpierdzielę? Poza odcinkiem. Nic fajnego, ale to już moja sprawa. Aha, przepraszam za te chmury. O, trochę bolało. Czemu mnie zwalczy, to jest taki fajny ten. Dobra, czyli w dzisiejszym odcinku zostaniemy, szczerze mówiąc, na noc tutaj. Ale to nikomu z nas nie przeszkadza. O, zimbiatek jest tam, Sztiwek będzie tu, o. Nie no, kurwa. Profeska, ludzie. Profeska. Godzinką. Nie. Godzinką właśnie. Podzielę. Aha, dobra, aha. Sekunda. O, no właśnie, dobrze. O jeb. Jeb, jeszcze zdążę się pożegnać. To będzie beka, jak się jeszcze zdążę pożegnać, fajnie. Wideo. Z przodu. Julie, zamknij ryj. Cześć. Cześć, papa. To witam was w następnym odcineczku. Cześć, papa. Pa.